So yanzu za mu yi installing in Terraform, okay? Zan tabbata terminal ɗina na buɗe shi. So na shiga terminal ɗina, sai na yi brew tap hashi cope /tap, sai na enter. Sai mu jira. Idan baka da brew, ina amfani da macOS ne, idan baka da brew za ka iya installing din brew. So already ni ina da brew, so shi yasa brew, like brew, software ne, is a free software wanda yake da wanda za ka iya installing din packages na Mac. So idan kana amfani da Mac, idan kana so ka yi installing din software a computer ɗinka, kai installing din brew, yana da amfani sosai. So mun kammala wannan, yanzu sai mu je gaba, sai mu brew install hashicorp /tap/terraform, sai mu danna enter, sai mu jira. So wannan command ɗin da muka yi typing zai installing in Terraform da duk abubuwan da ya kamata mu yi amfani da Terraform. So ya kammala. So yanzu sai mu yi brew update. Couldn't find remote refs master fetching. Heroku brew. This is happening because, okay. So this is happening because remote run was renamed or deleted. So ina da wani package na Heroku wanda yake da matsala da na zo updating. So tsaya na cire shi. Zan ce brew uninstall Heroku. Zan cire shi domin gaskiya yanzu bana amfani da Heroku. So sai na gwada wannan install din hero update, sorry. Brew update. Brew update na ce ko? Na fatan haka da ce ne. Okay, so ina da still matsalan. So tsaya na yi brew uninstall Heroku brew. Tsaya na ga idan hakan zai yi. No available. Okay. Yeah, that's what I mean. So kun ga ya bani suggestion anan. So Heroku brew, Heroku. Okay. So wannan akwai matsala. So amma I don't have to. Let me do brew tap -- repair. Naga idan zai correcting din abin. Yes. Kun ga yayi correcting. Yayi correcting. Okay, sun canja branch name din ne from master to main. So wannan shikenan, sai mu je gaba. Idan muna so mu upgrading din our Heroku, sai mu yi mu tabbata babu wani update. Upgrade to the latest hashi-cope tap Terraform. Zan tabbata ina da latest. Okay,
ina da latest. So shikenan. Now let's verify, me verify din cewa mun download din Terraform. So Terraform dash help. So shikenan kun gani mun download din Terraform.